Hello viewers, welcome to my channel English with Vishal. In this video we are going about vocabulary. پدې ویډیو کې موږ ویکابلری کې ویکابلری باره کې خبره کوو څنګه چې تاسو ته پته راشي موږ سنس ویکابلری په نور ویډیوز کې شیر کړی هم دا او وس راځو نور ویکابلری شیر کوو ځکه چې ویکابلری ډېر امپورټنت وی ډېر اهم رول ادا کوي زمونږ په ایکسپریشن کې د خپل فیلینګز او ټاټس په شیر کولو کې لکه اوس فرض کړئ زمونږ ذهن کې څه آیډیا وي څه فکر وي څه سوچ وي هغه موږ چا سره شیر کوو نو هغه د پر ویکابلری ډېره ضروری وي نو راځو ویکابلری طرف ته اولنے لفظ سے زمانگ سرا اکلیم اکلیم آفرین کہنا بلند آواز سے اعلان تحسین کرنا اپلاڈ اناؤنس ود گریٹ اپروول لکچا تا شاباسے ورکول سوک سخا کارو کے وغی تا منگا شاباسے ورکو مدغی دفارا اکلیم استعمالی گی دی سینے نمس بشین لکہ دا الفاظ والا ہم استعمالی دیشی مترادف الفاظ چکم دی اپلاڈ او کمنڈ دا والا ہم استعمالی دیشی Antonyms like a mutazad alfaz beshi execrate aw billingsgate aw bu walahum istimaligi execrate billingsgate aw bu the loud acclaim by the audience helped settle my nerves da jumla ke was da lafz istemal chu acclimatize samana da mahol ke mutabiq dal lena adjust to climate or environment adopt لګزان د یو ماحول مطابق دغه مطابق جوړول لکه یو ماحول ته سره لال شي لکه فلیکسیبিলিটি بکی او ځان دغه ماحول مطابق کی نو دغه طبيع مونږه اکلیمټایز وایو اکلیمټایز سینونیمز به شي اکستم کنفرم او اډاپټ او د دې انټونیمز به شي ډیرنج ډیس اورډر ډیس اورګنایز They lived in London for 3 years, but never really got acclimatized to the cold and gloomy weather. وغوی چې کوم نه په لندن کې د دریو کالونو اوسېدل but never really got acclimatized to the cold and gloomy weather. خو خپل ځان د هغه ماحول سره چې کوم دی عادي نه کوله کوم یخ موسم چې او دسی gloomy weather دا هغه سره ځان عادي نه کوم ماحول مطابق ځان جوړ نه کوم اکلیویٹی معنی دا چڑھائی شارپ اپورڈ سلوپ لکه پختو کې چې څنګه وای چڑھائی د کنه سی بر شانت زیګ دا سین دغه تا اکلیویٹی وای او د لپاره سینم استعمالیږي اسنت انټونیمز به شي ڈکلیویٹی د اکلیویٹی اف دس هیل پرووایډز ان ائیډیل ټیسټینګ ګراوند فار بډینګ ماونټینرز اکمپلیس معنی دا شریک جرم partner in crime like so ki jurm kai yo matlab yo galti kai yo crime kai yo jurm kai aur paage ki us rasook sharik wi na gata accomplice wi aur de synonyms beshi cohort aw conspirator antonyms beshi opposite aw resistant the police concluded that the murder could not have been committed without the help of at least one accomplice لکه پولیس په دې نتیجه باندې ورسېدل کنکلوډډ دا نتیجه تر وستل چې دیر د مرډر کډ ناټ هاف بین کمیټډ چې دا کم قتل چې کم شوه دي نو دا لکه بغیر د یو شریک جرم نه دا پوسیبل نه لکه نشو کېدی دا غو مدد نه غیر دا نشو کېدی کم اس کم د یو دا مدد نه دا نشو کېدی لکه د سر سوک شامل وبدې کې اکاست پهله هم کلام ہونا approach and speak first to a person like pa awle ke de yo shakhs sara khabar ek bol like yo start agastal like start agastal pa awle ke da khabar und da ta accost wing aw de la parasen nam istemali gi solicit aw confront antonyms be shi avoid neglect scorn like bas da chan azan satal neglect kawal zan like mungwai nazar andas kawal la si avoid bachna da par istemali gi neglect matlab jise zan nazar andas kawal kana پختو کې خلک وی ځان پیش پیلې کول دي مطلب ځان نظر انداز کی سړې ا سینستر لوکینګ مین اکوستډ می ان د ډارک سټریټ ان آسکډ فار منی یا کوي سینستر ټایپ لکه سینستر بدمارش ته وي لوکینګ مین ا سینستر لوکینګ مین سي بدمارش اند ښکاریدو اکوستډ می ما سره په اول کې خبر وکړي ان د ډارک سټریټ په تیارا کې لکه یو لار او یو غلی او تیارا په هغه کې ان آسکډ فار منی او پیسو د پاره رانه دا که پیسو د پاره راته ویل اکوټریمنټس لوازمات ا سولجرز اکوپمنټ اذر دین کلاثینګ اور ویپنری
لکه د سولجر د سپاہی د سپاہی چې کم دغه وی لکه کم سامان وی اکوپمنٹ وی دغه سره کم لکه د کلاتنګ او د ویپنری د ویپنری کم دغه چې اوزار چې د سردین علاوه چې کم سامان دغه تا اکوټرمنٹس وی د دې سینې نمز به زمونږ سره شي ټولز یوټینسلز اپریټرز او اوس راځو دې کې یو اگزامپل دی ایٹ دیز ہائی الٹیٹیوڈس An oxygen cylinder is an essential part of every soldier's accoutrements. Khabal lafz zam sir accrue. Accrue se mana da badhna, nafa hona ya hasil hona. To increase by addition, to come as a gain or an additional advantage. Lekin ye usi ke izafe ki gi. Synonyms be shi amass, gather, grow. Antonyms be shi dwindle, squander or decrease. Example sarazu The interest on this bank account has accrued to an amount greater than the principal. Many benefits accrue to the society from free medical services provided by this organization. Acephalus. Acephalus satawi sar ke baghair, qaid ke baghair. Lacking a head or having the head reduced without a leader. Laka chimashare nahi laka. Leader nahi mashare nahi na gita acephalus hoy adjective de. Synonyms beshi headless or antonyms beshi headed. Jumle tarazu with the sudden demise of its leader Benazir Bhutto, Pakistan People's Party was rendered acephalous and directionless. So this was all about the vocabulary. I hope you got it. Thank you so much for watching this video.